Je te montre comment mettre n'importe quel visage sur n'importe quelle image ou photo. Pour ce faire, ça se passe avec Discord et on va rajouter le bot InsideFace à notre serveur Discord. Pour l'ajouter, tu peux sélectionner le lien qui est en description de la vidéo. Et si tu ne sais pas comment utiliser Discord et créer un serveur, eh bien je te renvoie au tuto suivant. Une fois les autorisations validées, le bot sera ajouté à ton serveur et tu verras le petit message comme quoi il est bien arrivé. Maintenant, pour pouvoir l'utiliser, il va falloir le jumeler avec un autre bot, celui de Midjourney ou même avec celui de Blue Willow. Midjourney et Blue Willow sont des créateurs de design IA en ligne. Midjourney est très performant, mais il est payant. Par contre, Blue Willow, il est gratuit. Je te renvoie au tuto suivant pour pouvoir l'utiliser. Donc ici, on va ajouter Midjourney à notre serveur. On va sur le serveur de Midjourney, on clique sur l'icône Midjourney et on va ajouter le bot à notre serveur. Ainsi, on a le bot Midjourney qui est maintenant sur notre serveur. On va pouvoir dans un premier temps faire la commande slash save ID pour pouvoir ajouter notre photo. On l'appelle ici Marco 2. On valide, c'est bien enregistré. Ensuite, on va demander à Midjourney avec la commande slash imagine de nous générer un portrait du 17e siècle. On a utilisé ce prompt. On a upscalé l'image 4. Et maintenant, on va aller dans les trois petits points qui sont en haut à droite de cette image pour pouvoir aller dans Applications et sélectionner le bot InsideFace Swap. Et automatiquement, notre visage a remplacé le visage de la peinture, ce qui nous donne un portrait personnalisé avec notre tête. Et la même chose donc maintenant si on le fait avec Blue Willow, on aura peut-être un rendu un peu moins professionnel que sur Midjourney, mais ça fonctionne aussi si on upscale, qu'on va dans les trois petits points en haut à droite de l'illustration, application, et on sélectionne le bot InsideFace Swap pour avoir notre tête incrustée au design.